keerulist ole , eks ole . süstadega Soome sauna minek . miks just Soome ? Eestis sauna ei ole mõistlikum minna . Soome sauna . Eks siis meil on plaan tegelikult ületada meri ja praegu on jäkel kuus , et me oleme tegelikult natuke juba graafikust maas , et mõni minut on üle . täna me sõidame siit Soome Helsingisse niimoodi , et me läheme Tallinna lahest vasakule välja , me ei lähe otse päris Helsingi peale , aga seda selleks , et me jõuaksime seal lahe keskel olevasse laevade vabasse tsooni , kus me saame nagu väikse puhkepausi ja lõuna teha. Ja sealt edasi siis võtame kursi juba otse Helsingi peale. Üle lahe Helsingi poole asusid 12 meest, kellest 7 läbisid aasta tagasi, kusjuures ka maailma pikima aerutamismaratoni Põhja-Kanadas Yukoni jõel, kui läbida tuli 715 kilomeetrit. Mitmes kord sul see lahe ületus ees ootamas on Soome poole? Viies. Viies kord? Jah. Ja mis sa selle ilma kohta ütled hetkel? Mõnus. Kui palju aasta jooksul aeru käes oled hoidnud? Ausalt vähe, võibolla mõned testi kilomeetrid. See on loomulik jõud on selle asja nimi. Tegi 90 kilomeetrit Soome. Ma sõitsin viimati aastal 2011 korralikult, seega saab olema kindlasti põnev. Suurim küsimärk ei olnud siiski siinpool kõnele olematu aerutamisvorm, vaid ikkagi ilm, mis korra juba seda reisi edasi lükkanud oli. Tuul on natuke sükkane nii ja naa, et kuskil 10 meetri peal, et kuskil 5-6 peal alguses mõtlesin, et me läheme, aga loodame, et eks siin kuskil aegna taga läheb see rahulikumaks. Nii turvatud retke pole jälle olnud kui täna. Meil on turvapaadid kaasas, et siis kui ikka turvapaat ei ole, siis ikka natuke kõditab ka kõhus, aga nüüd seda nagu muret ei ole, et on selline rahulik sõit kindla peale minek. Üksinda, kellel kogemusi väga palju ei ole ja kogenud matka meest kaasas pole, ei soovita kindlasti minna. Kindlasti isegi mina ei lähe üksi. Tallinna ja Kaberneeme sarv vabatahtlike merepäästjate valvsa pilgu all alustati vastutuules ja oodatust kõrgema lainega teekonda Helsingi suunas. Süstades Martin Ilumets, Hillar Irves, Mart Reiman, Nasser Jõepera, Andres Kaju, Leivo Sepp, Mati Tuul, Martin Pedai, Rivo Saarna, Teet Väheso, Indrek Kermon ja Marek Lindma. Kuid juba kohe tehti marsruudis parandusi ning võeti suund Aegnale, et veidi kenegi tuulevarju saada. Väikese peatuse järgselt Aegnal oli ilm paranenud ning järgmine võimalus jalg kuivale maale tõsta oli juba Helsingis. Algas teekond üüratult suurel ja tühjal väljal, kus peale loksuva vee, suuremate laevade ning kaasaerutajate väga midagi muud näha ei olegi. Soome laht on ikka koos. Jah, mingi pisike noh. Ma olen harjunud, et kuidas kahel pool on kanjonid ja püsi voolab vähemalt 5 km. Võru vee, võru vee. Seisab. Selle küsimus üle mõeldes möödusid kilomeetrid. Minutites said tunnid, käed ja keha hakkasid aina rohkem väsima, jalad muutusid kangeks ning aina nauditavamaks muutusid lühikesed söögipausid, mil süstadest moodustati suur parv või antud juhul suur toidulaud. Vabatahtlikud merepäästjad jagasid isegi sooja matkatoitu. Võtaks ühe suure purje. Aga ehk endal antki teistele merekatele ka. Lisaks söömisele tuleb sellise matka ajal kõiksugu asjadega loominguliselt hakkama saada, kas või kajaki lihtsa parandustööga. Igal juhul meeleolu püsis hea ning vaikselt hakkasid lõunapaikus ilmapiiril paistma ka soomepoolsed korstnad, tornid, merel olev majakas. Sa näed neid, aga nendeni jõudmine on visa. Samal ajal muutus ilm, tuul oli tagant ning laine kõrgem, mis andis omakorda võimaluse lainel veid ilustida. Vaikselt aga kindlalt finish Helsingi näol ka lähemale tuli, kuni lõpuks ta oligi käes. Ükski kuuest paatkonnast ümber ei käinud. Süstad pidasid vastu ning 11,5 tunni ning 82 kilomeetri järgselt oldigi Helsingis kohal. Kell oli 6 õhtul, start anti hommikul kell 6:30 Tallinnast Piritalt. Siin me oleme! Ei tunne väga palju rõõmusest Helsingist. Küpse. Finishis sai ka minu huutelt kõlanud küsimus, miks seda vaja on, oma vastuse. Seda on vaja just selliste hetkede nimel. Selles väsimuses ja eneseületuses on midagi, mis tekitab sõltuvust ja hea tunde. Korvpalliliigas NBA.
Nii. Et see siis oli viimane Soome lahe ületus, kõige pikem ja kõige lihtsam. Et kohe ma loodan, tulevad ka teised marsruudid siin ette. Et siin on siis, et ma kokku olen jah käinud siis viis korda. Et ühe korra siis edasi tagasi, 2010. Ja kõige esimene käik oli veel 2007, siis kui pidi Piritalt välja tšekkima. Vahepeal ei tohtinud randada enne, kus siis Porkala piiripunktis sisse sai Soome nii-öelda piiri ületad ametlikult. Et, pärast seda, siis kui tuli Schengen, läks kõik lihtsamaks, et Schengen on siis väga, väga palju päästnud. Ja pärast seda, kui Schengen tuli, siis me käisime ka Rootsis süstadega. Jällegi oleks ilma Schengenit oleks väga, väga, väga keeruline olnud. Ja et üldiselt see Naissaare ja Porkala, see on nagu kõige sellisem sagedasem marsruut, et seal see ületus on 39 kilometrit. Ja siin oli natuke üle 40 ja siis 82 kilometrit oli siis see, mis me tegime nüüd sellel aastal. Et kui rääkida üldse, siis selles ajalast, et see esimene kord oli 2007, kui pidid passid kaasas olema ja piiripunktist läbi käima, siis oli 1-2 september, et esimene päev oli ilus ja hea. Aga siis teine päev ilmselt tormas, et siin on ka näha, et need esimesed korrad, et esimene päev sai sõidetud üle ja siis teine päev Helsingisse, et see kõige hullem on siin alati olnud see süstade tagasi toomine laevaga, kuna isegi kui me oleme helistanud ennem siin Tallinku Viking Line, et küsin kõik järgi, lähme laeva peale hakkama minema, siis alati tekib segadus, et see on vähemalt tund aega on vaja varuda selleks, et siis need sahmis neiud seal arutavad, mis nende süstadega teha, et palju raha küsida ja kuidas üldse, et mõned üldse ei saagi peale, miks ei saa? Ei no, ma ütlesin, jalgratad lähevad peale ju, et aga sõitma peab, et süstadega aerutage, siis ma ütlesin, et näed, jalgratast võib ka ju käekõrval lükata, me tassime süstseid käekõrval. Et meil pole nagu käru kaasas olnud enamikel kordadel, see viimane kord nii oli siis, jah. Et, ja just selle süstade, küll me oleme maksud jalgratta inna, siis me maksime ühe korra süstade peale ühe auto inna, aga alati on nagu jube, et nii kui sa selle süstadega sinna check-ini lähed, siis sa näed, siis puhkeb paanika. Et alati on puhkenud paanika ja mingisugune pool tundi tund on siis nagu jube närvis. Kuigi me oleme nagu ennem helistamisega arutanud, aga kuidagi see... Et seega siis kõige lihtsam oligi see kord, kui me sai mindud niimoodi, et sõidetud sinna üks päev ja teine päev tagasi. Et siis selline, mis on nagu sellised suuremad atraktsioonid või mis natuke nagu kõditavad selle, on siis laevade eest ära sõitmine. Ja tegelikult teine atraktsioon on veel, on sellised liikuvad saared ja majakad. Et alati on see, et näed, Soome paistab, saar paistab juba. Oled kindel või? Jah, näed see kindel, see on näed saar, see näidaks kaardi peale see saar juba on ja siis natuke aja pärast on saar teise koha peal. Et ja see on praegu iga kord olnud, kus keegi on täitsa kindel, et näed, seal on saar või majakas, aga tegelikult on tegemist siis laevaga, mis natuke aja pärast teise koha peal on. Et siis esimene kord, jah, me käisime kuuekesi, kaks ühest, et siis oli veel selline natukene teadmatus ja natukene ärevust. Teistel kordadel on juba suht selline rutiin olnud vähemalt mõnede jaoks, et ei ole nagu midagi uut ja huvitavat. Huvitav on jah, siis on olnud siis Soomes nende skääride vahel ja saarte vahel tagasi aerutamine ja või siin Helsingi sadamasse aerutamine ja siin Helsingi sadamasse, Länsi sadamasse pääsemine, seal on ka, et see on kanalite vahelt pugeda ja lõpuks siis süstsid tassida seal kaibel. See on ka selline üks suuremaid nagu ettevõtmisi selle ületuse jooksul. Et, ja esimene kord siis olid meil ainult kogenud tegijad ja siin me, jah, see on mõnda aega tagasi, siin me kõik ilusad noored veel. Ja teine kord siis oli 2009 ja siis oli juba
juba võtsime siit ajakirjanike kaasa ja sellest tehti ka päris mitu sellist lehelugu. Ja 15 inimest oli kokku siis 9 siis kogenud süstasõitjat ja 6 vähem kogenud, et noh, mõned on vahest kirjutanud ka, et ma läksin nagu mingi olemata vormi pealt, et päris nii ei ole ikkagi, et kunagi ei ole lastud seda nüüd Soome sõita, kes pole ennem sõitnud või on vähe sõitnud, et see kord oli küll, et kui me ajakirjanik, siis oli see TV3 ajakirjanik Kristjan Rabi oli, et kes on muidu suht vormis mees, ta oli 2 korda süstaga sõitnud, aga ta oli täiesti kindel, et ta saab kaatriga tulla. Aga viimasel hetkel tuli välja, et ikkagi kaatriga ei lähe, et siis tal tuli nagu suure šokina, et ta pidi ise aerutama, aga tegelikult sai sellega hästi hakkuma. Ja see kord, see on jah, kõige arvukam seltskond oli, kui 15 inimest, et 5 naist ja 10 meest. Ja 6 tundi ja 15 mintsi oli ja noh, naissarja põhjatipust jällegi siis sinna Soome, et oli 39 kilometrit. Kokku muidugi tuli noh, mingi 100 kilometrit, et kõigepealt naissarja sõita. Ja see oli siis niimoodi, jah, me esimene päev sõitsime naissarja, lööbisime seal ja siis teisel päeval sõitsime Soome. Jah, siin on mingi pilt ka siis. Selline suurem aktsioon oli siis 10-11 juuli 2010, et siin oli siis tegemist, me tegime, see oli pärast valimisi, et me ei tahtnud nagu liigelt valimiste teema, aga kuna meil on Kuusalu vallas, on siis Sõpras vald, on Siba vald, mis on täpselt üle mere, ja siis ma pakkusin välja vallavanemale, et noh, kes on ka sellised purakad täis tegelane, ja et läheks nagu Sõpras vallale külla süstadega. Ja siis nad taotsid mingit raha ka, et see oli nagu suurem delegatsioon siis, kes... Ja see oli nüüd selline kõige suurema treeninga, kuna see läks nagu väga, väga huvitavalt, läks üldse kogu see asi käima. Et lõpuks olid niimoodi, et oli näha, et kõik mehed olid nagu niivõrd närvis, et tegid nagu meeleheitlikult trenni kogu aeg, kuna noh, kogu valla inimesed rääksid, oh tead, et vallavanemad, et siis... tolleaegne vallavanem ja eelmised vallavanem, et see päris selline kena seltskond poliitiline koosust tuli kokku. Ja noh, muidugi läks seal igasuguseid jutte, et Mart Reimann hakkab oma poliitilist karjääri tegema, et tahab kõik teised ära uputada. Et keegi nagu ei uskund, et see nagu päriselt lähevad. Ja mingi hetk siis läks juba üks selge küll, ei no nüüd on mehete lau küsimus, et kui te ikkagi Soome ei jõua, siis järge tagasi tulge enam. Ja noh, et see oli nagu näha, nagu mille pinge nendel kõikidel oli, et kõik tegid meeleheitlikult trenni ja siis kõige parem hetk oli muidugi see, et kui noh, seal oli ka meil kogend tegelasi pundis, et see hetk, kus siis hommikul hakkasime Tapura sadast minema, et siis need vallavanemad, siis 2 vallavanemad paati panid kohe sellise ajuga minema, see oli nagu mingis 200 meetri sprint enam vähem. Teised vaatasid suurte silmadega, et kuigi mingi 15 kiltsi tunnis panevad mehed minema, et sellise hooga kaua vastu ei pea, aga no, õnneks nad ikka pidasid. Aga no, see oli ka jälle näitamiseks, et kui tahate, saate hakkama ja siis no, muidugi Sõprus vald seal Soomes. Kõigepealt siis hommikul jah, et oli ka Blue Sirus meil laev kaasas, siis, kus olid rahvatantsi, no, sellest tehti selline suurem üritus. Ja siin on siis näha, jah, siin on vallavanem, jah. Et Kuusalu valla lipp viid ilusti üle. Siis olid turvakaatrik kaasas, et sellest 5 korrast siis on olnud, 2 korral on olnud, kui mina 2 korral on olnud turvakaatrid. Et no, see ei ole ikka see, kui turvakaatri kõrval on. See rikub nagu kogu selle idülli ära. Et ikkagi täiesti ilma millegita. Muidugi on jah, see laevaliikus on ka päris karm. Et noh, selles mõttes nagu Rootsi sõites, kui me Hiiumaalt Rootsi sõitsime, see oli nagu tõeline tüll, et me nägime ühte laeva Hiiuma rannikul ja ühte laeva nägime Rootsi rannikul. Et see oli päris huvitav, et nagu kogu Rootsi sõitmise jooksul 36 tundi on mitte ühtegi laeva. Aga noh, et see, mis toimub nagu siin Soome lahe peal, et see on nagu päris aktiivne. Laeva tee, et seal käib ka päris aktiivne liiklus, et see tuleb ka sellist nagu romantikat rikkuma. See on siis Söderskäri, see on Rootsi, tähendab Soome kõige eestipoolsem saar, et seal siis tegime see seltskonnaga peatuse ja meid saatis siis orkester ära Tapurast hommikul, seal võttis orkester meid vastu ja siis küsisime siis Soome saalt vallavanemad, kes vastu võtsid, et noh, et kas te uskusite, et vallavanemad ikkagi selle ära teevad süstaga tulevad, siis ütles konkreetselt, et ei uskund.
et jah, et see oli nagu kõigile üllatus, aga tegelikult see näitab veel kord, et see Soome sõit on selline, mis ikkagi sellisele täiesti keskmises füüsilises vormis oleval inimesel on väga jõukohane, kui siis trenni teha ja harjutada. Muidugi see sõit oli ka selline, et meil sai siis Ivar sai väikse piste, kus ta tegi veel sellise andestamatu vea, et helistas õhtul naisele, et tal oli hästi paha ja sai väikse piste ja järgmine päeva ta unustas ütlemata, et me süstaga tagasi tuleme. Ja vahepeal levi ei ole, naine muretses ja siis kui me ükskord Eesti levisse jõudsime, siis oli nagu kõik oli, siis oli kõigi naised ja kõik oli läbi helistatud, juba jube paanika oli. Et jah, et esimene, kui me sõitsime sende valvamate üles, siis oli täpselt nii, et keset Soome lahte oli pleksile, õhke liikund. Et see oli, mina ise ei kujutanud sellist seisu ette, et ma arvasin ikkagi, et see avamerel mingi õhuliikumine toimub, aga jah, mingi 30 kraadi oli sooja, õhk seisis, meri oli pleksile. Et mina arvasin, et sellist hetke, keset Soome lahte ei ole, et sul midagi ikka liigub, mingi midagi toimub. Ja järgmine päev siis oli lainetus juba päris kena, et siis me sõitsime neljakesi, et kaks kahes süsta, mis üldiselt, ma ise arvan, on selline optimaalne seltskond lahe ületus, mis on nagu piisavalt turvaline, et siin üksi sõitjatest on ikka päris palju olnud, päris mitmed on siin õnnetused juhtunud ja on ka napikaid, kes on ikka üksi käinud, et üksi sõites ikkagi täiesti selline lihtne apsakas, et siin üks mees oli kunagi, et ta kukkus midagi vette ja hakkas seda kuidagi, hakkas selle järgi minema ja tähendab, käis ümber, siis midagi fotoaparatist ei hulpima ja niimoodi läks selle fotoaparaadile järgi ja siis hakkas süste eest ära minema, sest ta ikka väga napilt jõudis järgi sellele, et see on nagu väike nõks, et süst liigub, kui natukegi tuult on, süst liigub tunduvad kiiremini, kui inimene ujuda jõuab, et väike nõks ja sul ei ole enam nagu mitte midagi teha. Et siis 2019, ehk siis nüüd see siis aasta läksime siis Piritalt teele ja see siin oli ka, kui eelmistel kordadel oli see logistik kõik nagu minu peal, siis nüüd see kord oli enamasti kus teised, et see oli nagu selles mõttes, et oli kõige pikem, aga kuna kogenud seltskond oli, et siis ta läks nagu kõige libedamalt, et ja jällegi 82 kilti, et seal me sõitsime 82 kilti ilma siis süstavalt välja tulemata, et teised retked on olnud, et tõmmame kuskilt otse üle, mis siis tavaliselt on kuskil 40 kilometrit, mis on siis maksimum, ta võtab kuskil nagu 6 tundi see lahe ületus aega, isegi ka kui meil on kõige kogenematud tegelased olnud. Et ta ei ole nagu, ei ole midagi hirmsat, samast ei ole ka mitte midagi liiga lihtsat, et soomlastel on siin päris karmi hetke olnud, et ühekorra, soomlased on nagu rohkem sõitnud ja on kogenemad, neil on lausa mingi Soome lahe ületuse klubi või mingi ja ikkagi ühekorra oli neil nii, et nagu üks soomlane ütles, et oli randusid, läksid tormiga lahku, randusid aegnal, siis tuleb sõnum siis Soome, et randusime aegnal, teistest teavet ei ole. Et ja siis oli reaal, Soome siis päästeteenistus, see oli sellel ajal veel, kui Eestis, ma ei tea, kas meil helikopter oli või kui ta oli, siis ta lendas harva, oli lennukorras harva, et see Soome päästeteenistus siis juba oli valmis helikopterid välja saatma, aga siis lõpuks ikkagi teised olid ka kuskile nii-öelda randund, et ja saadi see side. Et see nagu ei ole nagu nii sama mütsiga lööma ka, et õnnetus võib juhtuda ja on juhtunud, et jah, ja see oli siis, et kui ületada mitmed kesi olles, just saab kõik toimingud ära teha, tõmbad süstad kokku ja kõigil on mugav ja turvaline, magada saab ka kui vaja, kuigi on, ei ole väga mugav, aga magatud saab. Ja siin siis on näha, et me läksime siis senatitorile, et sõitsime ilusti Soome kesklinna välja süstadega, et ja pärast käisime saunas ja siis tulime laevaga. Siis olime käru, et kui käru on
käru peale süstad paned, siis pole kunagi probleemi olnud, aga noh, me mitmel korral pole käru lihtsalt kaasa vedanud, ei ole nagu väga, väga pointid, peaks nagu eraldi inimene tulema Soome siis laevaga, autoga, käruga ja siis tagasi sõitma, et logistiliselt lihtsam on olnud füüsiliselt raskem, aga logistiliselt lihtsam on lihtsalt süstad laeva vedada, mis siis tegelikult on palju, palju probleeme tekitanud, et ei tea siis need kohalikud, kuidas seda lahendada. Markule, et nii. Sinna laeva peale saate ju ilma check inite kohe sõita. See ei tule välja, et kuidas sa seda ette kujutad ilma check inite sõidame, et kuidas võit, no laeva külje alla küll, mis ronime üles sealt. Aga siis ja siis see ikkagi nii naljalt ei saa, et jah, et ilma check-inita võib-olla kuida sa tee ja järgmine kord räägid, kuidas see läks, meie seda pole, meil pole see veel õnnestunud, et jah, et üldiselt see Soome sõit on selline, et mis on paras väljakutse, aga kui on kogenud inimesed kaasas, et noh, siin mõned ka algajad on üritanud ise minna, et noh, vahest nõu pidanud, et neile on ikkagi saadud neid veenda nii palju, et ei ole nagu mõtet riskida ja üksi minna, et jällegi mingisugune väike äpardus võib olla, mis võib siis elu maksta. Nii. Ongi kõik. Ma olen ees, kui alustame hommikut efektiivselt. Küsimusi saab esitada nüüd. Ja. Markule, miks sinna Soome sõidab? Mis motivatsioon? See on odavam kui laevaga minna. Ja sageli ka isegi kiirem, et kui sa mõtled need laevasabad ja kõik muud. Aga eks see põhimotivatsioon ikka nagu süstaga sõidul ikka, et miks sa sõidad, sellepärast, et mõnus on ja lahe on. Seal oli saun ka, et kahel korral on saun olnud. Ja. On veel küsimusi? Nii. Ei, no siis lihtsalt seisame ära ei lähe sealt ja nii kaua, kui nad seal lihtsalt on see asi, et sa pead nagu aega varuma, et sa lähed piisavalt vara sinna, et kui sa, et sa lähed nagu 2 tundi enne väljumist, et siis sa tead, et nad vähemalt tund aega nagu mõtlevad, mis suga seda teha ja siis lõpuks lastakse laeva ka. Jah, me oleme pannud lihtsalt kuskile nurka, et ja tegelikult nad võtavad ka mingisugune 3-4 süsta, võtavad nagu selle ühe auto või natuke rohkem ruumi. Et oleme lihtsalt pannud kuskile maha autod vahele, jah. Et noh, põhimõtteliselt nagu ühe auto koht, et oleme ära hõivanud nende süstadega. Ei, nüüd oli käru, auto ja käru, et meil oli seekord oli ressurssi palju, et saate meeskondi kõvasti. Soomes olid seal tervitamas eestlased ja noh, aerotamisfederatsioon siin ja Martin Ilumets panid oma jõud ja rahad taha sinna, et siis oli meil tööjõud oli seekord nagu väga palju. Kuna nüüd viimane kord me ei proovinud minna siis ilma käruta, et siis viimased andmed jah puuduvad, aga enne seda, kui me ikka igakord ilma käruta proovisime minna, siis oli palju jama. Aga kui käru peal on, siis see on kõik nagu, mis on ju nendel check-in'i neiudel seal kirjas, see hinnakiri palju käru ja palju see maksab ja see on lihtne. Aga kui tulevad vennad süstad näpus, et siis lihtsalt on paanika, et keegi ei tea, mis nendega teha, mis hinnakirja järgi käituda. Jah, see on nagu eri juhtum ja nagu ikka eri juhtumiga töötajad kaotavad pea. See on käsipagas. Noh, käsipagas on see, mis sa võtad sinna üles salongi, et seda sa ei vii sinna ootesaali 6 meetrist süsta. Nii, on veel küsimusi? Ei ole siis. Kui küsimusi ei ole, siis teeme Mardile suure aplausi. Mart on olnud ka tubli ja saab Matkaliidu poolt kommi. Kommi tahan ikka, jah. Palju õnne. Aitäh.